Masan hiche video nave ho jouse kangailutna salam kahin pe uve. Tuni nikho a kapi toh chomcha kahin kihoulim ding ahin. Ama hi koi ham na, amin ipi ham, hoilai khoa cheng ham, ipi abol ji ham ti chu tunia hi achanchin chomcha thudohna kahin nei ding ahin. Hijeh chun ana ve ho jousen apatna patna achaichan lunglut tah in navetpeh dingin kahin temuvin ahi. Kihouna chun hin pan hen tang katin, happy masa in na, Minlal Kuki YouTube channel a dinga naphat man tamtah nahin dalhah a, kihoupi thei dinga phat thei nahin peh jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin. Masapen in namin hi mipi het thei dingin namin tahtoh, namin lhem nahin seipeh uvo. Namin tahtoh, namin lhem seita. Kamin lhem am hi a. Ahile namin tah seita. Kheikhonem chula. Kei kamin chu Lhaikhonem ahi. Akisei la pha ta chu. Kamin chu Lhaikhonem chula. Nang hi min tina. Ahile, kipa min, kapi min chu hetauvin na. Lhaikhonem Haokip ahin. Ahile, hoilai khoa cheng ham, akho min in seipeh kit un le phante. Nakho min in seipeh kit un hepi. Laisida. Zalenmol. Akho min jong hekit tauvin, ama hi K Zalenmol Village, Tengnoupal District, Moreh Block a cheng ahin. Chule, hiche khosung, Zalenmol khosunga dinga hi, haosapi jong ahi, ti chu kahin phondoh ahinte. Kipa min, khuti le, akho min ihekit tauvin, tuhin abana ana cha kit utin, tua idoh kit diu chu ahile. Ama hin cha ijat nanei em ti chu mipi het thei dingin khatvei in seipeh kit un le phante. Kei cha li kanei, numei ni, pasal ni, abon uva ji nei gam ta. Cha li anei a, numei ni, pasal ni anei a, abon chekei uva ji nei gam ahitai. Ti chu in seipeh tauvin. Ahile, tu ijat nanei tam hepi. Chu nin seipeh kit un le chun phante. Tu le get. Hepi hin, tu hin, tu get anei tai, ti chu ikihetsah kit u hintin. Ahile, abul langa chu idoh diu hijongle, kana manghil kha in, ipi hijongle, tun hin dong katin, iti kum a napeng a, tukum hi kum ijat na nahi tam ti chu nin seipeh kit leu chun phante hepi. 60 le ijat ham kahe them ta he. Hepi apeng kum chu akihechen jou tapon, ajeh chu malai a chu peng kum ho ni kisim lou ahi jeh chun, ama hin ana hethem jou lou hitan tin, ipi hijongle, kum 60 val, kum 70 lang, kum 70 lang joh val ahitai, ti chu ni het diu hintin, hichan geiya kum 70 val jen hin chingpa, Pa Pathen thangvahna jong ipeuvin, mailampi a jong ama jong hung dam sesel intin, atoh athamna Pathen in phatthei hin boh jing hen ti hi, tunia Minlal Kuki YouTube channel min a phatthei thumpeh nau hintin, tunia kapi toh kahung kihoulimna chomcha hijongle, ngailutna neitah in ve ho jouse chunga avelin kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin, bye bye.